nisoyivula ngishila ngalibalele nyanda emkhonto komabaso siyohlezi sikukhumbula konke osenzele khona ko TikTok unhlabana beyiphika abaculi bakaMaskandi bethi ngeke alibusa umvelase kanti la ezokulibusa mthandeni nawe uyalazi iqiniso iParis no 20 million nje ko YouTube yiyo le ndoda esihlangene lapha nawe manqola ubuyizonda lempisi ngoba ubwazi ukuthi iyakutshela mawenze kabi ithi lezo nsimbi lezo ziphezulu ziyeke umaphoyisa seHebron nesono ngokubopha umvelase engenacala umadodana ngishayelani ngoba nginacala mina nale ndoda ufone yami ngiyayifuna yathethwa amaphoyisa aseHebron umazisi wami ngiyawudinga wathethwa indoda engumculi khohlisa abalandeli bakho uthi uyiqhawe kubani unenhliziyo embi sidina nthini bawusho wona lethi sizosihlanganela ngayo namhlanje awu madoda awu wenze njani usidiya senkabe enkulu abasidle bashiyelana kwele kuba amaphumulo untomzanga phesheya kothukela ziyamfuna ukumnika lento uthi bumbusikatelile simnandi ubosibuzana kusikhinkini uyasazi usijumbajumbane hamba nazo amashoti matindana phumeseleni wamncane mvelase bayakwazi nawo wonke amazwe phesheya kwelonhle zikhona iy'nsiza ey'kwaziyo hlangana ngensizwa la hayi umansizwana nje akuyona umansizwana lolelela insizwa le ubuhlungu kunjalo bafowethu sithi umsebenzi akade siwenza nalensizwe lele la ngeke uphele uyaqhubeka kube khona nabo abaculi bakaMaskandi labo bathi abamazi bayazi ukuthi bebehlangaye baney'moto baney'mali ko-YouTube yiyo le ndoda elele la le ndoda bonke abaculi bakaMaskandi bazoyikhumbula ngoba ilele la ayilele ngokuthi bazoyikhumbula ngoba ubethi umculi mayekhiphile esho ukuthi siqiniseko mfowambelase ngiza ne-album ethi siqiniseko uqala ungisendela iliki ngiyoyilalela mina lezo ngoma bese ngikutshela njani ethi ziyabheda ungayikhiphi khiphela abantu umsangano sithi lala mfowambelase ngizocela uma isondele sadala ufa kuhlala ayeye ama-Red Nation ayeye ama-Red Nation ayeye mphakathi wakamaphumula ayeye mphakathi wakamaphumula ayeye abafundi baseThekwini ayeye hawu awubathi mhlaba kawunoni wokuthatha iy'nsizwa yoshiya zona iy'tabane lezi ey'gcwele emculweni